Iniziamo bene, raga No, scusa, eh Iniziamo malissimo Iniziamo malissimo Ripartiamo da capo, raga Ripartiamo da capo Ripartiamo da capo Io ho collegato il pad, fammi usare il pad, cazzo Vido col pisello, yuhu, bello Ma non funziona il pad, ah eccolo Ma non mi fai scegliere l'audio Ovviamente, se ne manco per il cazzo Non mi fa scegliere neanche l'audio Devo abbassarlo da qui, raga Sono costretto ad abbassarlo da OBS Perché non ci sono neanche le impostazioni Classic Japanese cat lover game Vai Sì Ma guarda quanto è marcio Pure i pulsanti I pulsanti a cazzo di cane Ma cos'è? Mi sa che tra poco andiamo su Valorant, eh Non posso Posso dire una cosa Aspetta, mon Non hai visto niente ancora Non hai visto ancora niente Te so Vieni a capo lo sa Non posso Non posso crederci Sto iniziando una nuova vita Domani Iniziono la mia nuova vita Aspetta, mon Aspetta Perché quello si legge Devo trovare qualcosa da mettermi Bella la grafica Ah, proprio così No Ma io ho fatto B Ok, la faremo verde smusi Che cos'è il cinch? Cos'è il cinch? Cos'è il cinch? Mo' vediamo blitz Eeeh, ragazzi Raga, ma scusatemi, eh Scusatemi Ma, eh Cyberpunk chi? Cyberpunk chi? Ma che è il cinch? Vabbè, faccio col mouse Perché già mi sto rompendo il cazzo Ah, è uguale Ok Io non capisco che è il cinch Su Cyberpunk è vero La possiamo fare anche Però vedi, è molto inclusive Bottom Eeeh Gli facciamo il culone La facciamo slim Ma col culo appizzutato Shoulders Bella muscolosa Il pene Non posso metterlo Il pene Scusate, ma non posso farlo maschio? Cos'è il cinch? Ma non cambia un cazzo Ok Face Ma quanto cazzo è personalizzabile Però, raga Buongiorno, Fabio Cince sono i fianchi Ma non cambiano Sì, eccoli È la vita È la vita La facciamo super Super fina Super sottile Così si evidenzia ancora più il culone Sì, ma dai Che siete tutti Siamo tutti curiosi Di vedere il gioco Ma ha la barba Ma è Tom Ma pure i baffi Cazzo Gli occhi a coricino Vabbè, raga Super personalizzazione Cyberpunk Anche ci fa una pippa Di esattuale Ebbè, ci vuole Ci sta Ci sta La bocca un po' più da tro Eh, carno Eh, vabbè Quella Bello questa categoria Che però non ha un cazzo I capelli Beh, direi che Con questa Possiamo chiudere Ma poi perché Scusa, ma perché i capelli Ah, X C'ho scolo Ragazzo, dillo prima Dai, reina Vattene finché sei in tempo Ragazzi, ma chi cazzo Ve li porta Sti giochi, dai La facciamo bionda, va Ma pelata c'è? No Dai, con la coda Pronta a fare un po' Eh? Meno male Non li porta nessuno Ma no, non è così Ma perché ci sono tutte queste Ah, allora probabilmente Probabilmente Sono Da sbloccare qualcosa Ma se tipo vado sul bianco È come se fosse nuda Fammi vedere Ma io la farei tutta bianca in realtà Ma non c'è un cazzo Sono vuote le categorie Cazzo Sono vuote, raga Tra l'altro si è buggato e c'è il Ok Save and exit È un po' traccagnotta Che vuol dire traccagnotta? Tu dici questo? Questa parte qui? Però è bello che tu la puoi fare come ti pare Sinceramente, eh No, dai, ci sta Forse un po' bassina Quello sì Vai Ah, può anche essere cambiato dopo Buongiorno Bettino St'aggiornata non vuole pro... Ma sei al lavoro, Bettino? Che grafica, cazzo? Sembra una botte Questo è body shaming Moon Ci sono gli acquisti in app Col cazzo Mal di male Madonna, pure di sabato C'è un po' pappallucinante Delle cose in lontananza Nonostante il motore Praticamente possa Cioè, possa girare anche Infatti c'è anche su Switch Un po' di scemo Io l'ho detto che era così brutto Da poter essere bello, eh Voi non mi credevate Oh my gosh Ah, hello Questa si chiama Kiva Cioè Il sistema della voce È esattamente identico A quello di Animal Crossing Sofì, perché ti ci vuoi far mandor Welcome to my heart village I'm Kiva Kiva la The mayor of this little village Ok, questa tizia qui Perché lei c'ha una maglietta figa Col gatto Io non posso averla E c'ha pure le calze tipo Come se fossero l'universo profondo Non è giusto Non è giusto Chi è che approva? Fabio approva Cosa approva? Curvi si so... Oh, bravo Zem Diggielo Ma diglielo Moon Diglielo Che Sofia è scema Sofia è gnocca Però è scema purtroppo Eh C'ha sto C'ha sto Sto problema È scema Allora Welcome to my heart village I'm Kiva The mayor of this little village Vai a cagare Sofì Siamo così eccitati di averti qui Eravamo tutti Così tristi Che la tua zia Ciao Lorenzo Che la tua zia si era ritirata Ah ok Quindi la zia aveva il bar Vabbè Noi giocheremo No al solito Che cazzo era? Perché se era? Ok Raga come cazzo corre? Che cosa ho premuto? Ma perché corre così? Ok Andiamo sotto la mappa Perché corre così? Perché corre così? Che problema c'ha? Corresti le zombie Sa levitare Sì Allora quindi Non ho capito bene Che cosa sia successo E che cosa devo fare Però qua mi dice Di mettere i mobili Nel caffè Quindi mia zia Si è ritirata Aveva il caffè Chiamato Calico Ma c'è un gatto Pick up calico Non mi sembra così contento Sto gatto Raga I piedi scompaiono I piedi scompaiono Nell'erba Ovviamente No in realtà Si vede un po' Vedi? Sta cagata È su tutto Pure Pure switch Tutto Ho rubato un caffè Ma non posso avvicinare Da visuale Hold to wiggle animal Raga ma è tremenda sta cosa È tremenda cazzo Ma povero gatto Mi dissocio cazzo Twitch Me lo sono compenetrato in faccia C'ho praticamente La sua faccia in bocca La testa del gatto Ce l'ho in bocca Sì l'ho rubato Animal command Follow me Go to the cafe Oh Il gattino sta Nel caffè Ok Ma poi perché È tutta storta Quando gira? Perché adesso Si è avvicinato? Ah C'ho lo zoom così Con questi tasti Ok Allora aspetta Scusa Gatto Ma che cazzo Ma perché Permettermi di fare Una cosa Perché? Cioè perché Permettermelo? Mamma fa il caffè Stupido Mao Che movimenti sexy Hold to pet Non è vero Non lo fa Ah sì You stoi Vediamo che cosa Tira fuori eh You stoi Che cazzo Eh la madonna Vabbè conosco Cioè so che ci sono Oh il gatto Guarda che fa Che fa il gatto So che ci sono I toy insomma Abbastanza grossi Con le palline E tutto Ma non pensavo Così Stupido gatto In faccia Gli spatto La pallina In faccia Ragazzi però Avevo detto Che sarebbe stato Epico Sto gioco Cazzo Guarda Sbengate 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 Ok Care ammiccante Pensa per tirarla fuori Quanto ci metti Eh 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 Ok Allora Jump Furniture Cos'è sto robo Animals Map Quest Character Ok Io ho capito Che Furniture Set Cute Ah ok Eh Essendo un caffè Immagino che ci sia bisogno Di No mi sono scordato Il tasto Tasto di merda Proprio da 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 Ok Perfetto Magari un paio di sedie Perché ha forma di coniglio Non lo so Mettiamo una sedia qui Mettiamo una sedia qui Mettiamo una sedia qui Vabbè ma è animal crossing Cazzo Mi raccomando il metro di distanza Si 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 vedi Sono distanziati E se li mettiamo uno A fianco all'altro E questo che cazzo è Ah è un sofa C'è il sofa C'è il sofa raga Lo mettiamo uno qua Un altro sofa Lo mettiamo qua Massimo sei Due persone a tavola Due persone a tavola La lettiera del micet Sei diventato un mobile Ok Quindi fatto Il gatto sta su Come si esce da questa roba Così Ok Ah proprio io mi trasformo In un mobile raga Cioè in un In un cursore Mi trasformo Cazzo Bello Ti avviso che c'è un Sondaggio Ma smetti Di fare i sondaggi Senza che io Senza che io Deci Mo lo segnalo Così ti bannano Basta con questi Sondaggi illegali Basta Ti fai i soldi a me Ok Parliamo con la tizia Ah li devo adottare Adesso si chiama Adottare i gatti Cioè adottare gli animali Pick up an animal friend And use the animal command To make you follow No non voglio fare Them following Nel senso Non voglio che mi seguano Dove sono gli animali Cazzo Guardate c'è un laghetto qui I pesci Voglio adottare un pesce Cazzo Perché non mi fa prendere I pesci No ragazzi Non è che si spostano i pesci Perché ci hanno paura Li sposto io Con il mio corpo Li butto fuori Ma volano Cazzo Ma cos'è Ma cos'è sta roba Perché Raga Cioè sto gioco Non è fatto male Peggio Olio cuore Epla Le carpe Che ho i volanti Sono morti Cazzo Ma volano Poi questa corre Come una deficiente Esatto Fabio Non è fatto male Non è proprio fatto Dai cerchiamo un animaletto Su Dai però è bello Dai è bellissimo Ragazzi Secondo me best È gioco 2020 Altro che Valorant Eccolo Rubiamo un animale Vieni qua animale È un cazzo di cane Follow me Seguimi Doggo Vai a cacare Obiettino Poi sa Vedi Poi si lamentano Oh sto gioco Lo fanno pagare Io ovviamente Non l'ho pagato Perché non avrei mai Comprato una cacata Del genere ma Grazie orsetto Tra l'altro Ha vinto Valorant Quindi te lo sei messo In culo da solo Ale Sounds good Ok che devo fa Go into the kitchen Giustamente Vai in cucina Sei donna Cioè donna Oddio Non lo so Se sei donna Maledette ballano Ma sono dure Come Ma sono rifatte Raga Dov'è la cucina Qua No questa è la camera Ma c'è il gatto Ah no tu però Vai Al caffè Però per dirglielo Devo prendere sempre In braccio L'ho messo apposta Tanto non è che Porti tanto altro No Ale Guarda se dici sta cosa Ci rimango malissimo Make food Cupcake Coffee Macaron Per quale concetto Io sono diventata Strapiccola Perché Qual è il concetto Secondo il quale Per cucinare Diventi un minion Non è vero Ale Non vuoi proprio di guarda Allora Flower Pick up flower La Sugar La Burro La Egg La Che magia Cazzo Si sono proprio Sbattuti eh Ah perché c'è qualcun altro Che gioca sta cagata Legend Mi sento per lavoro Ciao bello mio Dove la devo mettere Sta roba Che era quel suono Che devo fa Ah quindi il gioco Praticamente tu dovrai Cucinare Buttare la roba qua E la vendi ai clienti Che hustle Cazzo Ma perché Sono diventato grande Adesso Voglio cucinare Un'altra cosa Coffee Giustamente Metti il coffee Però ce lo butti così Eh non è che c'è Tutto con la sacchetta E milk Perché il latte Nel coffee Scusa Vabbè Wow Cristo Perché è così grande È là Eh Vabbè ci stiamo raga Scusa Oh Scusa Farina No ma deve essere divertente Alla lunga Sto meccanismo Eh raga Deve essere proprio Divertente No no ma io Ne so sicuro Sono sicuro Che sarà divertentissimo Perché sono così piccoli Eh Sei il primo al mondo Sul calico GG ragazzi GG per l'obiettivo GG per l'obiettivo Allora Dobbiamo andare a parlare Di nuovo Con il Cosa Non sto abituato Ad essere così grande Qual che è Gli altri hanno uno spettatore Ma Giuse ancora sta qua Che palla Blablabla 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 Ok che devo fa' Meet the townspeople To learn about the mountain path Path Non so chi sia Legend però Non si nominano altri streamer Fai il bravo Allora Se tu non mi dici Dove devo andare Ma hai finito Gumi Hai fatto Sì sì Parlano come quelli Top world streamer Calico Cazzo raga Vai Al caffè Ma dove devo andare Sì sì Parlano così Legend Un po' Una copia di Di pokemon Ma che sto Con la carta stagnola In testa Dai eh Dai dai Vabbè però Stai sotto L'importante è che Stai sotto E qui Un corvo Cazzo Vai al caffè Strunz Perché non vola Tenti di prendere Il segnale sky Funghi Che schifo i funghi Ma non ci sono Ma perché sta dentro Una cupola questo Ma sto gioco Spastico Sto gioco è strano Shop Talk It's Pautum Si paga Orsè Questo è il bello Si paga Ah questo Vende le pozioni Cos'è sta Mazza che disegno Mio figlio Le fa meglio 200 dollari Peste cacate Good morning potion Change time to night Which toy C'è anche il re leone C'è questo Trasforma un uccello In un griffin Magic air potion Questa la voglio Voglio questa La voglio questa Come faccio a usarli Gli inventori No scusa Guarda i miei capelli Guarda che belli Forse è l'unica volta Che vorrei Mettere Secondo voi Schiatto Vabbè Cioè Proprio eh Proprio niente Quindi dove devo andare Scusatemi Fatta Cosa Che hai fatto No blitz Col cazzo Che l'ho pagato La foto Che foto Uh Sì Decisamente Sky Decisamente Prenderai Sky Però sono contento Che mi hai mandato la foto Tanto Ti paro spastica Ma no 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 Tranquillo blitz Tranquillo L'hai pagato Con il cazzo No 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 Ale Mi dissocio C'è una tizia Find out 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 Ma Dio santo Io sto venendo da lì Ci sono già stato Però dovevo parlare Prima con sta deficiente Per sbloccare Ma vaffanculo va Lo volevi prendere Treppai Vedi a che servono Ste live A non farvi prendere I giochi di merda Ma come corre Non lo so Ce lo stiamo chiedendo Da quando abbiamo iniziato Guarda Guarda Sofì Ma tu ti rendi conto Che la gente Si sta lamentando I cyberpunk E poi escono ste cose Cioè Lo so che non è paragonabile Cioè Ci mancherebbe Secondo voi Come si comporta in acqua Ma voi l'avete visti i pesci Adesso vi faccio vedere i pesci Ragà No ragà C'è anche il nuoto Cazzo Tanta roba Vi faccio vedere La parte più bella Finora di questo gioco Ma chi è lo sviluppatore Dovevo aprire Team viewer No Io voglio farvi vedere A parte che qua Volano le cose Volano queste cose I fiori volano Fiori volanti Così potevamo giocare A Valor Magà Ragà C'era una voce Che cantava Per un attimo Bello sto gioco I pesci I pesci Ragà I pesci Questi prima stavano dentro Dentro l'acqua Adesso invece li ho spinti Guarda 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 i pesci Come sono fatti bene Bella mia No queste No queste sono le carpe Con gli oi Perché cioè Non è possibile Ma parte lo strano Però devo dire Che la colonna sonora È molto bella Molto chill Molto Molto bella Dove sta la montagna Di qua Ma che gioco è Il gioco De merda Oh Oh A telecamera Perché corre così Perché I capelli Sono più fighi Di quelli che c'erano Su GTA No non sono buggati Li ho tinti io Con la tinta del cosmo Guarda Guarda Ecco mi sta Tanto attento Che non te li fanno così Oggi Sembra che Sembra uno zoo Cos'era Ma cos'è mount No raga Posso montare Sugli animali Cos'è Ma no Ma te l'hanno sempre Fatti bene Che colore fai Allora Ok Ask her About cleaning the path No It's all black With bright green eyes And was lost in In the center of the town Quindi adesso Devo riscendere Madonna E super saian God Super saian God Super saian God Universe Puoi cavalcare Quello che vuoi Ma sai che Sto pensando Di cavalcare il corvo Kumi Che colore Mi sto più a divertire Con la chat Che questo cazzo Di gioco E' veramente Pessimo Raga E' davvero Pessimo Tra poco Andiamo su Valorant Kumi Non c'è Sovia Castano scuro Con mesh Caramello Buono il caramello Cazzo Questa sarà la town Raga Perché c'è E' lui Allora Questo è un gatto Ve lo faccio vedere Allora I gatti Potete Aspettate Va vicino Ma è lui Bright green eyes Allora Questo è il culo Del gatto Vediamo se Ha cagato Si Ha cagato Vedete Ve lo faccio vedere A destra A sinistra Giù Su Possiamo metterlo Di così Di lato Possiamo far vomitare Ma io non ho capito Se questo è il gatto Ah no All black Quindi no Tanto Fottiamoci pure Questo altro gatto No raga E' allucinante E' allucinante Dov'è il gatto Di merda Se questa magia Mi città Ti sta a lavar le mani A voglia Animal Crossing Ma perché Il gioco consiste Nell'incularsi Tutti Gli animali Della città Ah no Ma vedi C'è un po' di Di robetta In questa In questa città Sembrava di no All'inizio Al centro Eccolo E' lui E' lui E' lui E' proprio iddu E' proprio iddu Eccolo qui Quindi adesso Me lo devo portare a mano Ma non entra Ma Ah no Si va da qui Follow me Strunz No sai che c'è Non mi fido Della I Che Che follow Quindi facciamo così Ce lo portiamo Così Ce lo portiamo Così Sono I gatti Dei vicini Si E' bello Inculare i gatti E non lo so Non ho mai provato Non credo di provare mai Non proverò mai Mi dà l'indirizzo Di chi ha creato sto gioco Che gli mando Una scarrettata Di bestemmie Diventa un blob Guardate Aspetta Ammiriamolo per bene Che flex Raga Veramente Altro che ring Fit Guarda E poi tra l'altro Ha occhi Ah quindi Rimane come Lo metti Cioè se tipo Io faccio così Aspetta Non riesco a girarlo Così Lo porto in giro così Ma io rimango piegato Ma perché Cioè Allora io mi chiedo una cosa Allora Allora Questa cosa qui L'hanno dovuta In qualche modo Programmare Cioè Sta fregnaccia qua L'hanno dovuta Fai in qualche modo No Perché farlo Questo mi chiedo io Perché lo fai Cioè Semplicemente Non lo mettere Non serve un cazzo Con quella coda Guarda Lillo Eh purtroppo Gli alert Sono bassi Perché ho dovuto abbassare Perché sto gioco di merda Non ha neanche le opzioni Per l'audio Grazie Lillo Grazie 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 Per la risav E buon lavoro Soprattutto Ciccio Stop Stop Sto gioco Che roba è È un gioco Scammissimo Che però È uno di quei cosi Talmente brutti Che poi alla fine E dici Vabbè Ma quasi quasi Vedo che succede Grazie Lillo Hanno scambiato il gatto Con una macchina Di Rocket League Ti ho dato Eccolo il gatto Come posso pagare Allora mi dà anche la scelta Raga Help with landslide E anche help with landslide Raga Non fa cagare e basta That's a hard It will be great To be able To be able Vabbè non ce ne prego un cazzo Go to sleep And come back to Atom tomorrow Cioè adesso devo Raga Devo tornare al caffè Mi devo fare tutta la cazzo Ma forse nella mappa Io posso teletrasportare No Come si esce Devo tornare al caffè Dormire E poi ritornare qui sopra Cazzo Parlano la lingua D'animal crossing Esattamente E' liberissima Comia Help with landslide No io voglio capire Adesso che cos'è Attivare che ti vuoi tippare Cioè boh Io non lo so C'è veramente Tra l'altro sto crepando di fa Ma io ho i biscotti Ho i biscotti raga Ma no vanna Sto crepando Allora facciamo così Mentre vado su Faccio con una mano Faccio tutto Cerco di andare dritto La macchina Una bici E no ma si possono Raidare i Cosi Raga Vi dico solo Oreo Oreo Ricoperti di cioccolato Tanta roba Madonna Sono buonissimi Madonna Aspetta Guarda che roba Mamma mia Spettacolo Sono buoni gli Oreo Ma come li odi Troppo dolci Quello è buono Mi sono perso raga Non so dove è casa mia Quella Sì Dì Era ricca Il gelato con i pezzi di Oreo È buonissimo No i bagocchi non mi piacciono Per esempio Andate quanti animali Mi sono inculato Madonna Meno male che abbiamo salvato Avevo paura di perdere i progressi Di questo meraviglioso gioco Non lo so Nick Cos'è che sta facendo sto carro Scusatemi Ma ero mutato Per non farvi sentire Che masticavo Cos'è che fa il corvo Vabbè C'hai ragione Nick Gaia buongiorno Non fa una piega Nick Tutto bene tu cara Comunque sto leggendo qualche nomicello per Valorant Se volete Anche perché Ale ha fatto il sondaggio e ha vinto Valorant E riconfermo che il sondaggio era totalmente illegale Oggi nel senso adesso Oggi pomeriggio Allora va bene Allora Valorant C'è anche Gaia Come purtroppo non c'è Sofia Un altro gatto Allora prima gliel'ho riportato Adesso glielo in culo Biggify Potion Ok No Come cazzo si fa Come si posa Vabbè Ma questa con che cosa regge Ma che sta Cosa sta facendo Cosa cazzo Stai facendo Il gatto Raga Non capisco Ho la pozione in mano Ah ma c'era il cazzo di teleport Mi è rimasta la pozione in mano Il gatto Ma ce l'ho in testa il gatto Raga Ce l'ho in testa Ma cos'è Ma cos'è Ora ho un gattello Un gattello Bella la lava lamp Raga non so come toglierlo Aspetta forse ne posso prendere un altro Sì vabbè sto cazzo E il corvo E il gatto Raga Ok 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 il gatto Va al caffè Oh santa madonna Fermo lì Fermo lì Fermo lì Vai Vai E la madonna Sì vabbè sto cazzo Ma che cazzo stiamo parlando Raga Ma cos'è Ma che cazzo è Ok ti posso raidare Oh no vabbè raga Vedete Vedete che voi non avevate fede No ma è bellissimo Guardate l'animazione Che bella Oddio insomma Quando scende non tanto To break through the path of the mountain Corvo gig No ma ha detto di usarlo nel gatto Purtroppo Ma che cazzo sta succedendo Non me lo fa usare nel cor No aspetta vediamo Eh però c'è il simbolo del gatto Raga Speed Ah vedi c'è anche tre Oh avete sentito la musichina Ogni tanto parla Raga Questo gioco si sta rivelando Una sorpresa continua No la colonna sonora è veramente bella Ma anche il cane Allora sul gatto si No Che tristezza Sul doggo Sì il doggo si raga No non voglio sedermi Non voglio prendere il cane Però il cane non me lo farai dare Ma che cazzo fa Ah sì me lo farai dare Il doggone Bello Dove si sta appoggiando con quelle mani Ma secondo voi Non è che mi richiedeva a forza il gatto Per fare sta missione Perché sto gioco è capace Vabbè Through the path of the The path Of the mountain Lessie Però non capisco Bella Bella la discesa La montagna è questa Quindi devo andare qui Vuoi pure fare le missioni Stiamo facendo le missioni Cazzo Ma non era qui Mi sa Un'ora e mezza Per salire qua Nel dubbio Per trovare Lì c'è un faro No sono caduto Cazzo Povero cane È morto il cane Cosa? Scusa perché mi serviva L'animale Per Cioè poi dice Il path of the mountain Ma mica mi dice Do cazzo Devo andare Allora da qua Da qua Sono venuto Sono caduto due volte Sì perché una volta Era poca Gli hanno dato 200 dollari A chi? No no Quelli i soldi Mi sono rimasti Salve To break through the path of the mountain Ok Che è qui No è bloccato Non posso È per fartelo ribannare Sennò perché l'avete fatto È un regalo per te È il mio regalo di Natale I'm stuck Raga che cazzo Devo fare Che vuol dire Questa Questa missione Ride through Sored È bloccato Io pensavo Che col cane O il gatto Potevi Superare All'ostacolo Secondo me L'anno Non è l'entrata Sto volando Cazzo Sto volando Jack Però gli è sposto la gamba Ok Ma non è che c'è tipo No No Ok Qua posso saltare No Bossa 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 Per me Apre No Io Non ho parole Raga Prova con le palline C'è ragione Potevo provare le palline Ma non è qui Oh sì La vediamo Magari si arrampica Sto cosa No ma qui è bloccato Sicuro Sì Qua è bloccato Poi perché qui c'è la musica E lì no Oppure Non è che siamo Semplicemente Nel posto sbagliato Dovevamo andare Dalla parte della città Perché mi sa Che io non dovevo Venire di qua Mi sa tanto Che Quello che lui mi chiede Aspetta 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 Attenzione Attenzione E niente No Ci ho creduto Per un attimo Quindi lì è Da andarci dopo Mi sta salendo L'energia Cazzo Mi sto per addormentare L'ammonia Che c'ho nella massima Di coltovemo stiro Eh Eh tosta Comunque È tosta Raga È tosta Quando c'hai Sta cazzo Di mascherina Perché Le blocchi Le sblocchi Con le missioni Sì Pure secondo me Il gioco è finito È diventato Open world Vai in giro Col cane Ah vedi Però l'hanno fatto Di ogni cascata C'è un segreto Sempre Sempre raga Mamma mia Sempre È incredibile Che cazzo Che cazzo è Lo shop Qui C'è uno shop Dentro la cascata Ma cos'è Stato Lì c'è Tipo un mondo Piccolino Però io Non posso Rimpicciolire Mi sa che c'è Un modo Per rimpicciolire No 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 Perché non me lo fa montare Mo Anche io Trorei uno shop Nel bosco Eh ma Ma perché Non me lo fa Rai da Perché Il gatto Con i problemi È bello Il nome della grip Raga Non me lo fa raidare Adesso Ok Forse è qui Attenzione Attenzione Oh Cavolo Senti Puoi scendere Per favore Grazie Ma gli animali Non hanno paura di me Di una che cammina così Corre così Vai il caffè Tutti lì Voglio Ma quindi Sto caffè Non è Non serve I cristiani Serve gli animali Tocco Spaccasuto Raga Qui si sta avvenendo Un mondo Tra l'altro Sono sparite le missioni Non c'è più una missione No No C'è un divieto La pecora Che poi era abbastanza grande La beh Diventa ancora più grande Secondo Construction cut A posto Mi ha detto che non posso andare Ok Ma io posso usare La pecora Era grande Quanto il cane Grande Ah Big city dream Can you come Ask around the mountain To find out What the problem is Ok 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 Marco Allora non li include Allora non li include Peccato però Sinceramente Non mi sarebbero dispiaciuti I tre mesi di stadio pro Esatto Kumi Infatti C'è anche Il signore Dei Dei gattelli Che c'è Gandalf Che fa Miau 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 E sbatte il bastone Ma io devo scendere Cazzo Bello questo Aspetta Aspetta Eh ma io già ce l'ho Bellissimo Ma Ma Quindi quelli Orso Gli animali Vabbè Vabbè Questa proprio Cioè Hulk Quindi anche l'orso Immagino Immagino Che anche l'orso Se faccio così Diventa piccolo Ok Vai tutti al caffè Vai Allora Tu vai al caffè Come il caffè full Ma non è giù Perché l'ho rimesso in testa Cazzo Basta Vattene Cazzo Di orso Di merda È verde Se la facevi rosa Non era così forte Mi sembra giusto Mi sembra giusto Tinetta Hai la gente impazzita Immagino Guarda Immagino Buongiorno Gli orsi Sono belli La live In 1080 Mi laggava la live Non capivo Ma mica sto senza Multiquality No C'è la Multiquality Spero Quindi io dovrei andare in giro A chiedere Perché Che i costruttori Vabbè Comunque ragazzi Io penso che abbiamo visto Abbastanza di sto gioco Che dite C'è Ah meno male Che dite Io tanto so che Valorant Adesso vado su Valorant E tipo I spettatori scenderanno a 10 Però vabbè Se non c'è la Multiquality Eh ma guarda È capitato eh È capitato Vabbè Ragazzi Io penso che Un'ora e 18 Ci sta Direi che possiamo Tagliare sto gioco Però c'è da dire C'è da dire una cosa C'è da dire una cosa Non so se riesco ad arrivare a Natale C'è credo Certo che è salvo Lo continueremo Assolutamente Vorrei disinstallarlo No Però c'è da dire Che è strano È strano però È particolare È particolare È un po' particolare Sì Parecchio particolare Che è sta schermata Di caricamento È un po' particolare E un po' particolare È un po' particolare Grazie a tutti.